5. Piąty krok woli Bożej w Królowej Nieba. Triumf w próbie. Dusza do dziewicy. Niebieska władczyni, widzę, że wyciągasz do mnie ramiona, aby mnie wziąć na swoje matczyne kolana. Ja zaś biegnę, a raczej wzlatuję, aby się radować czystymi uściskami i niebieskimi uśmiechami mojej niebieskiej mamy. Święta Mamo, wyglądasz dzisiaj triumfująco i w atmosferze zwycięstwa chcesz mi opowiedzieć o swoim triumfie w próbie. Ach tak, z największą przyjemnością będę Ciebie słuchała. Proszę Cię, udziel mi łaski, abym potrafiła przejść zwycięsko próby, których Pan ode mnie zażąda. Lekcja Królowej Nieba. Moja najdroższa córko, och, jak gorąco pragnę powierzyć córce swoje tajemnice. Tajemnice te przyniosą mi ogromną chwałę i będą wielbić Boży Fiat, który był podstawową przyczyną mojego niepokalanego poczęcia, mojej świętości, wszechwładzy i macierzyństwa. Wszystko zawdzięczam Fiat, nie znam niczego innego. Wszystkie moje wspaniałe przymioty, przez które Kościół Święty oddaje mi tak wielką cześć, nie są niczym innym, jak tylko następstwem woli Bożej, która mną władała, we mnie królowała i żyła. Dlatego tak gorąco pragnę, aby poznano ową wolę Bożą, która dała mi tak wiele przywilejów i zrodziła we mnie tak wiele wspaniałych owoców, wprawiających w zachwyt niebo i ziemię. Posłuchaj mnie teraz, droga córko, kiedy najwyższa istota poprosiła mnie o moją ludzką wolę, zrozumiałam, jak wielkie zło ludzka wola może uczynić w stworzeniu i jak naraża wszystko na niebezpieczeństwo, nawet najpiękniejsze dzieła jego stwórcy. Stworzenie ze swoją ludzką wolą jest całe chwiejne, słabe, niestałe i nieuporządkowane. A to dlatego, że kiedy Bóg je stworzył, stworzył je jakby naturalnie zjednoczone ze swoją Bożą wolą, tak, aby była ona siłą, podstawowym popędem, podporą, pożywieniem i życiem ludzkiej woli. Tak więc, jeśli nie dajemy życia woli Bożej w naszej woli, odrzucamy dobra otrzymane od Boga przy stworzeniu, jak również wrodzone prawa, które otrzymaliśmy w akcie naszego stworzenia. Och, jak dobrze zrozumiałam wielką obrazę zadawaną Bogu oraz całe zło, które spływa na stworzenie. Miałam taki lęk i strach przed czynieniem mojej woli. I słusznie się obawiałam, ponieważ Adam również został stworzony niewinnym przez Boga, a jednak jak wielkie zło sprowadził na siebie i na wszystkie pokolenia, czyniąc swoją własną wolę. Dlatego ja, Twoja mama, przepełniona strachem, ale jeszcze bardziej miłością do mojego Stwórcy, poprzysięgłam, że nigdy nie uczynię swojej woli. I aby być bardziej pewną i bardziej potwierdzić moją ofiarę temu, który dał mi tak wiele mórz łask i przywilejów, wzięłam moją wolę i przywiązałam do stóp Bożego tronu jako nieustanny hołd miłości i ofiary oraz przysięgłam, że nigdy, nawet przez chwilę, nie użyję w moim życiu własnej woli, ale jedynie wolę Bożą. Córko moja, dla Ciebie moja ofiara życia bez własnej woli może się nie wydawać wielka, ale powiadam Ci, że nie ma ofiary podobnej do mojej. Co więcej, wszystkie inne ofiary w całej historii świata można nazwać cieniem w porównaniu z moją. Poświęcić siebie na jeden dzień, poświęcić się jednym razem, a innym nie, jest łatwe, ale poświęcić siebie, nie dając nigdy życia swojej woli i to w każdej chwili, przez całe życie, w każdym czynie
i w dobrych uczynkach, jakie zamierza się spełniać, jest ofiarą ponad ofiarami, jest największym świadectwem, jakie można złożyć, jest najczystszą miłością, wypływającą z samej woli Bożej, jaką można obdarzyć własnego Stwórcę. Ofiara ta jest tak wielka, że Bóg nie może prosić stworzenia o nic więcej, ani stworzenie nie może znaleźć dla swojego Stwórcy większej ofiary niż ta. Moja droga córko, kiedy złożyłam mojemu Stwórcy dar z własnej woli, poczułam się zwyciężczynią w próbie, której sama pragnęłam, a Bóg poczuł się zwycięzcą nad moją ludzką wolą. Bóg oczekiwał mojej próby, czyli duszy, która by żyła bez swojej woli, gdyż chciał naprawić losy rodzaju ludzkiego oraz przybrać łaskawą i miłosierną postawę. Będę więc ponownie na Ciebie czekała, aby opowiedzieć Ci historię o tym, czego wola Boża dokonała po moim triumfie w próbie. A teraz jedno słówko do Ciebie, moja córko. Gdybyś tylko wiedziała, jak bardzo pragnę widzieć Cię, jak żyjesz bez swojej własnej woli. Wiesz, że jestem Twoją matką, a mama chce widzieć swoją córkę szczęśliwą. Ale jak możesz być szczęśliwa, jeśli nie postanowisz żyć bez swojej woli, dokładnie tak, jak żyła Twoja mama? Jeśli to uczynisz, dam Ci wszystko. Oddam się do Twojej dyspozycji. Będę całkowicie należała do mojej córki, pod warunkiem, że otrzymam dobro, zadowolenie i szczęście posiadania córki, która całkowicie żyje wolą Bożą. Dusza, triumfująca władczyni, w Twoje ręce matki składam moją wolę, abyś Ty sama jako moja mama oczyściła ją i upiększyła. Przywiąż ją wraz z Twoją wolą do stóp Bożego tronu, abym nie mogła żyć moją, ale jedynie wolą Boga. Ofiara, dzisiaj, aby mi oddać cześć, w każdej czynności, którą wykonasz, złożysz swoją wolę w moje ręce i będziesz mnie prosiła, abym w miejsce Twojej wlała wolę Boga. Modlitwa. Triumfująca Królowo, wykradnij moją wolę i odstąp mi wolę Boga.